Kardom, neli Samson Teron lapen pini ave talk show on Sixth Schedule ingdeng 81 lo pini ave itum vangthulo, puthot penang ajik aja keding pen itum vang thekthedetlo, lasi pini ave kevangthulo pu tame ning arong thulo. Lasi pini ave itum along do, akehai Sir J I Kathar, IAS retired, alangphan tame puthot kero pilo, lapen adunthu dothulang, Waisong Terang, alangli Hamren pen, hithi keban pen alangli hem ke, lasi alangliphan tame studio along chetong pachorolo. Lasi jasemet, pini ave itum kachethanji ke, kepathan kangtung, akehai Sir J I Kathar aphan ke lahenlo, akehai ilitum a-MP, akehai Horensing Sing Bey Parliament along lam karjudun hor aputhak. Lasi, laso aputhak si pini ave abang jasemet chethanponji. Lasi alangli lam jaidunlo haladak Parliament along, lasi labangso lam kejaije ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan Autonomous State mate Article 244A labangso Constitution along kedotang labangso pa-implement ji ma pa-implement me ma pusi alangli lamhoi karjudun. Lasi laso aputhak nangli ko-an chinidunlo, laso aputhak a-document kadokave lapen alangliphan government atum kopisi lamvoi kipithulo. Horensing Bey akehai ilitum a-MP aphan. Laso aputhak si nangliphan pathai ma chechuningri sir. Ladak lamhoi ke ala karjudun hor along pen nangkethakthu government atum, India government atum, Minister of State for Home Affairs, Shri G Kishan Reddy, kipu ateng ke, BJP government ke Autonomous State Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan kipiji alam kaita thurthepinlang lapen lake kamathapon thangta ave pusi dak kipu. Laso alam ke ilitum chinilo lapu pu ke aphrang menta. Lasi election ahut ta APHLC pen neli thurdun angkoklo. Athema Horensing Bey kethurdun ke lake thangta kalilo. Lake Bongo Sena part a-candidate pinak pusi ilitum pubomlo. Lasi ladak hala Horensing Bey akehai karjudun ta a-Ingraji ta kengpik lapen alamthe ta mesen. Seta alangli hala amethang le ketok kalidet apot jo Bongo Sena atumsi ketokpi apot, amat hala Parliament along kaporhedun ta alangli ta tikuk veret kapu, lasi bang ajahak atum kangnekdun ta do pusi pu. Lasi lake alangli arjudundepin ta choklo, lake ilitum kechini. Lake amethang alangli ta BJP a-party lo, alangli ta chinilo. La BJP atum ke lake Autonomous State kipiji pu ke lake amang ke heman me latum ke theklorlo lake. Ako heman ta ingtungtelo laso alam abang ke latum abang ke lake chinilor alam binonglo. Lasi non ke itum aphan pipe pusi dak tokdaklo. Netum lake kamatha nangmathathe pusi dak toklo. No consideration pusi ketok. There is no proposal under consideration pusi ketok. Ai, kangjinso ta avelo. Avelo, ampen laso alam ke lapulo ho. Ilitum adet ke democratic country apot jo. Lasi la chu MP election ahut Karbi atum anta BJP aphan vote kejok atum an ke lake Autonomous State alam ke mathari pusi kipudunlo lake. Alanglitum anta chekroidunlo. La Autonomous State ke nangpi nangne. Athema nang ta vote jokdunlo ke. Vote kejokdun pensi kechipudunlo. Lake. Laso, halaso abedun juilo. Abedun-etlo lake. Ilitum India government aphan pitin akam avelo lake. Karbi atum amatsi 2 lakh, lakh hini ra sose a-Karbi atum amatsi Autonomous State nangne pusi pudun-etlo. Lasi vote ta lasi hala nangne pu Autonomous State pipe pu a-party aphansi jokdun ronglo ke. Lahelo alam abang ke. Lapen BJP atum manifesto along ketok ke, "We have a small state agenda" pusi ketokpon di sir. Mane la khei aso atum aphan lapen khei barim atum aphan latum state kipiji pu ajir dingklui dingklui pen akemang atum aphan abang ke lapuson state piji pusi ketokpon do manifesto along. Lasi lake nangli kopilo laso aputhak? Lake pachubei lake ili chinilor nangpo pu an, ilitum Karbi atum ta pu an keludunji akam ave. Ba lake small state mane state papibi muchot papibi muchot si klem nang ma pu chingvai seta hala Autonomous State ilitum Inglong aso aphan kerai a-state abang aphan le bang pudam kali lake. Mo dothuvoi phak seta lake, keche atum, ilitum bang halatum amethang kejokji aphan, lason abang si chipipo. Bongali atum aphan pidet ta thek hala Barak Valley ke, state pidet ta thek Bongali atum aphan lake. Seta dak ke ka Inglong aso atum hala dak ke phudun batpo ke. Non ilitum Assam University ningke Karbi osomar atum phudun batlo ke ante. Ante sir non ke Karbi asar lamthe kipulo pen English pen ta pulo. Emek pen theklongle, theklonglok titi ke kroikre pu Karbi atum ke. Lasi non ke amek ta theklonglo, chingpudanglo. Lapen parliament along tame ilitum a MP aphan tame bang ministry level atum, Home Affairs atum si bang thandaklo. Lasi laso aputhak Karbi arat, solangdo arat atum aphan kopilo nangli isi abirta kepi kangtung, nangli ahin pen message aisa kopilo kethan kangtung? Lake kadokave ta than ingtungrep nangji, neli chot lapu kali, lake athema Karbi atum chinine oh pusi bang Indian Army atum ta kepulo, kachinine ta akele thupik pusi Indian Army atum ta kepu. A 2007 aningkan si pu-etlo laso alam ke. Lasi ilitum kadokave aphan ta kachini nangji alam do lake. Nelitum ke lasi ningjebomlo. Ya democratic pu abostu kopima, lapen election pu kopi abostu ma. La chini nangji. Arnisi heta inut amonit nephan nangthan he, kopulo pu hala non medical college ta dopo, ang haladak advertise lo, halaso angbong 5%, 100 angbong pen bang pho si Inglong aso atum long, Inglong aso atum sakori longdun chotji. Ang kopulo ma klemji pu lake ne thaklo election ahut thakdun-etlo ke ante Karbi atum. La-an tame bang 100 angbong pen bang pho tame pusi thak, vote jokdun-etlo ke. Non ke nangne pu ke ale avelo. Election ahut si jat ta ningje nangji, election vote kipi ahut si klem nangji ke lake. Democratic adet ke lapu helo ke ante. Election ahut ke, election ke alam lo ti lake, election le pu abang ke kalilo lake. Kalilo. Lake lata kethekthe apotsi, kachinine apotsi lason ningje rong de tilo. Lasi rong aso atum an ta chechini nangji. Komat ma BJP atum aphan kipidun tang, ba Congress atum aphan kipidun, halatum an ke lake autonomous state nangne pu atum saise lo. Alanglitum methang e chichininedetlo, epok do apot pusi matha thurong le. Lasi apok ta thethu ongte hala amek aphan ta binthu thipji lo pu an lo. Kam ke lasi. Pok chepethe bare ke chokchedetji. Laso aputhak neli ning kangtung si do ti sir. Rong atok malom alam ke awareness kave ajoine pen ajok chininedetlo to. Same la town mate area along la dak city along kedo Diphu town pen chenglok Hamren, Dongka punon la kachini atum anta, latum chinilo anta BJP an sa ako vote pidun thulang ti sir. Oi, kalang, arnisi het neliphan arni ta kachini abang lo ti. Latum neli chini pu lo tum ti. Ne hala kachini abang lo. Arnisi ta chinilo seta neliphan pu vote kipi ahut ke pi aling pilo ti pusi nangthak. Ko pu karbar lo. Pulo laso pa ko pi ajoine si chinilo, kachini atum anta hedi. BJP an sa ako vote pidun thulang ti sir anta. Ada Congress aphan ta lo, athema Congress atum ta nangpipedet abang atum lo ke. Lake BJP det le la, National Party an ke son lo. Latum ke autonomous state ke itum ma nangpipelo lake. Congress tame BJP tame. Ante laso aputhak non ke autonomous state ke nangpi thekthe pusi pudak lo ke. Ante laso aputhak constitution along ke already lake jok-etlo, ajirding ulo. Ai Indira Gandhi kedo si kejok pu. Lasi non constitution along kedotang apot jongsi nangpipe pulote amethang alongsi lake violation keklemlo bo sir. Amethang alongsi kecharkamlo bo. Bang BJP atum ke la Indira Gandhi laso 244A pidun kok apot Indira Gandhi aphan lang select piklo. Bongali Assamese atum ke lang select piklo ke Indira Gandhi aphan. Lasi Indira Gandhi keklem tekang tang apot ke bang padat nang pusi puthulo. Lapu yo. La non BJP atum lapen Bongali Assamese atum an ke sonsi ningjelo, ba Bihari atum an ningjepo he, lapulo. Keche atum an ke sonsi ningjelo. Lasi latum pine kamatha do ma latum la non kedotang apot an tame non nanglitum a-movement ke la Sixth Schedule pensi start lo, le Sixth Schedule pen non autonomous state an tame kedotang apot ahormu an ta scrap ji aphan, kevarji aphansi latum ke kemang bo. Kemang lo latum ke, lasi chu hala Horensing Bey kehai atum MoS kachetok ahut ta son phli. ong-e ne seta son phli ajakong ke chevar tekang chorlo ke. Hala son phli ajakong chojor tekangdetlo, lapen apotsi alanglitum 1000 crore apoisa vanlo ke. La son phli ajakong chevar tekang juilo. Lasi hala ke kapachevar toi ke la BJP atum, Congress I atumlo. Athema laso ka MoS sohi kechipi ahut ke Congress atum laso ahut ke. Data Congress seta BJP seta keche ke mati abang ke. Ejat vetlo abang ke. Ante sir, neli nangliphan karju ning hang bai lalo, itum Article 244A lake ko Indian Constitution si tokdetlo mati dei. Anke Indian Constitution ke fix lapen rigidity. Tangte halaso Article 244A paprai detji aphansi non central government pen chenglo BJP atum mane la National Party atum kemanglo. Alangtum paprai det unji ma labangso aron? Abang ke non ateng ke paprai det un. Athema halaso amonit hala Doctor Ambedkar he jo. Hala ke akur kangdai abang pusi kechopu mati la keche atum ke. La apot la aphan laso amonit si la Sixth Schedule lapen la Indian Constitution. Lalo hapen hala lo. Hala no. JJM Nichols Roy. Nichols Roy lo, la Ambedkar latum banghini si ketok mati. Lasi latum aphan lang select pik ke. Ha constitution keselam ahut ta latum aphan ington varet ke ha assembly arlo ta. Lasi non ke latum ke kapavedetji aphan lok si keklemlo. Lasi Congress kedo un ahut ta 1969 ke Congress atum ke ante. Halaso ahut ta more power pu chohanglo. Aphrang a-MLA minister atum, itum a-CS Teron akehai mane ni atum more power vanji pu, amat alanglitum less power vanrong halaso ahut ta. Lason thakthak si non komat atum ma hala dak kachingki dam, talks kedam, latum along ke la more power pu along ke less power nangpidunji lok aphansi kaita keklemlo. Lake. Cherere te na non kedamji, non ke kache talks kedamji pu atum aphan ta hedi. Cherere te latum aphan ta pini ba paphere po, nangtum a-against pu, nangtum abirudhe crime a-case do-o jo dei pu nang monit son kapithi, lason kechok pu point ke nangtum aphan la netum kipu ateng nangkroidunde te, nangsohidunde te, nangthom-an nangnepji dei pu point ke hala. La ilitum along pen kedam kachingki dam atum aphan atum ta hala ilitum abirudhe si sohi pitikang nangkok titilo. Dak nai le si nek murmar ti aphan te, hadak ke kachiru lo ko latum. Amahang ikoi kai lo hadak ke lo. Dak nai chepe, nang nai chepe klang dak amahang nek murmar. Ilitum aphan thang ave, bom na pangbop toi kadokave he, ya pu. Terak tu meme. Dak tu khuda abang tour si dam thorong le sir, kijui dam si dam thorong le khuda ke la photo session si dam thorong le tiga dak ke. Hala abang le ason kaprek lo. Seta la sohi kachipi ahut abang hedi, lason lo ti. Lasi ahok, ko-an ahok lo sir, latum non ketoktang si latum aphan sohi ridak pachipi det ti pu ahok ma. La agreement an ke la lason lo lake. Government atum si tokdetpo, lason central lo. Government atum si tokpo. Halatum aphan paporhi along le. Non a point kaprek damthu nang ya. A point current ta damtang lelo. A point kaprek abang damthu nang, non jasemet West Karbi Anglong pen ta nangchetongdun dokok pusi akehai Terang Saho lasi, pen lapu nangli mata West Karbi Anglong pen lo, lasi laso aputhak neli kachini kangtung mane neli manghu thudet te pen. Lasi Karbi keplang punon tame hala pu si nangplanglo, lapu East an nangkele ta ka-expand lo lapu nata. Lasi kecheng malom ke mepiklo lapen khei a-sentiment tame West anat helo neli chini ateng te. Lapen IAS punon civil service along an tame hala pu si ke-ong. Monit atum kepass tame ke-ong lapen arleng kethe kadokave ta lo. Sitame non abang ke lason kalidet. Non population le lang dam hedam hedam chinghaipik neli mata damlo. Lasi non lapu East anat si nangpleng thoplo la West asor tame ladak si EM CM atum anta hem cheselam ladak si. Lasi West anat ke dang damlo pulote adim ke an keme. Office tame ingthai dang asonsi mandetlo. Lapen laso aputhak lapuson kopi position cheplangdetlo sir. Non ke kacharli nata weak o asonsi dokoklo lapen IAS tame, ACS tame ong-e-olo non hala pu anat. Lapen drugs kecho tame a percentage do-o non hala pu anat. Lasi laso aphuthak koson hala light bulb isi abang pe karb hai ya. Kosonsi cheplang ma laso aphuthak abangsi kachini kangtung. Lake kacheplang-i athe ke jasemet ke la council office daksi dokok ke di. Laso apot jo. Amatsi neli methang amat ta lo. Neli ta Hamren asor lo. Hamren si kedo kangtung lo, Tika asor. Hapu si kedo kangtung. Athema hapu ke lang tomon ta mesen. Hala pu kedo atum ke arje ta mesoi, areng ta mesoi lason. Hapu anatthu ke. Hadak si kedo kangtung. Seta non ke kopulo neli Hamren le dokok te, akam ke nangklemdun thu longledetji lapu jo. Amatsi dak nangdo nangkok. Lang le sa-ur-o seta dak Diphu si do nangkok lasi. Aphrang pen ta Semson Sing Ingti ke la Diphu ke headquarters bi nangne pu ke putang lo. Lasi ha, Mungri, Muring, Murong along si kebi damji pu hala aphrang pen ta. Muring, Murong pulo, non ke Singhason pu bang keche alam pen si ke kipupu. Hala daksi pu, non ke netum lapu helo. Hamren do ingtung. Seta Hamren le council office kedo ta kali. Amat dak nangdo nangkok lahelo, amatsi netum non ke Hamren anatthu ke school ta ave, college ta ave, hapu ke college ta amen chot anat, alangli ta Hamren asor lo, non college porheji pu ke alangli hadak porhelo, class ta ave pu ke master atum ta lam lo ta thanthe pu ke a college along ta. Lason jo hadak ke kecheplang. Non hadak school keme ke Don Bosco pen hala Mizo atum a school lapen ke ako isi kopu mayong dolang. La Divine Squad atum bang asap sub LTM pen aro atum bisa. Oh, lahenlo. Mane, neli ta kemang pulo, West Karbi Anglong ke headquarters ke Hamren helo. Amatsi neli tame Hamren porhi bomlo, mat non kedamtang ningkan matric mate HS, la HSLC exam abang tanglo. Anke college kaporhiji aphan abang hadak a facilities abang thangta ave. Hamren headquarters puvoiphit ta college ke ilong vet la Waisong College anchot. Hostel ave bo? Hostel ta ave hadak. Anke la higher secondary abang HS an do seta ladak ta pining abang asapso nangkepat mat ta. Ako tovar ta avedet ke, tovar ta avedet. Ma kachar town arlo ta tovar ave ke. Tovar ave. Tovar rak-et lo ke, asap ta ave. Hamren abang adim abang mepik muhet sa, lo lang ta mepik, tomon ta mepik, adim abang hadak mepik. Sitame lahai a facilities abang pipedet. Sitame i politically langdamlo pusitame non itum make hai CEM Tuliram Ronghang pu non lang ta West pen lo, EM pon ta West MP pen tame West pen lo. Sitame hadak thangta facilities ave ka. Oh, alangli ta methang arong la dongka si cheselam varet. Hala abang keche atum along acharlidun lapu arokom. Amethang adim cheselam vong titi lason. Sitame lason angbong pen neli isi kachini kangtung do sir. Tame itum akhei abang ke lapu bebomlo sitame, Vothatlangso along ke la keche Bongo Sena atum si dothiplo. Bongo Sena lasi halatum abang ke kathuthe, lasi kopi apotlo halatum abang ke Bongo Sena atum abang ke la abang ke dukan si dovaret ke. Lapen Karbi atum ke sai ta tiki ke, Karbi atum alongle halatum si sai katiki thu ke. Lahelo eson ke. Lapen la drug kejor pharmacy. Jasima pharmacy kedo-an Bongo Sena atum sai se ke. Ai Karbi atum pharmacy ta ave, lapen pharmacy kebi thekji aphan pharmacy atum, pharmacy a course kaporhedunji aphan ta dak council pen thangta klemkledet lapu jo. Amatsi pharmacy kaporhedunji, pharmacist aphan kaporhedunji aphan monit atum Karbi atum ke dundedet. Dun upai aveji, chihum ta chihum thutedet, kachini atum ta kom thu ong-e thupik hangyang lang. La amatsi pharmacy an ta bang cherai lang. Ilitum ke dukan ta namdun chot, hadak ke drug ta ilitum nangjor varet nanglo, keklem ke. Lasi Karbi atum thi ta thipiklo Hamren anatthu ke. Tika bethe ta thilo, Vothatlangso bethe ta thilo. Risomar Karjang atum. Lasonlo, kacheplang apu ke. Lasi lo, hapu man ke hi, hapu ke hidi ta do-edet, inglong anatthu an ke. Lapu jo. Inglong ta ladak inglong aso, ason kali hapu ke ingtui-o a. Lalo lapen isi abang ke lahenlo neli ingkarju kangtung ke, inglong arat mate inglong akhei aphan government atum kopi pusi nanglang un-e avelo sir. Ilitum ta monit lo, alangtum ta monit lo, puvoiphit sitame ilitum aphan abang latum asapso ta autonomy nangpi atum te. Kedotang ason an tame kacheponji aphan si kaiketa chejarding latum. La nanglitum kitap, eson laso alaihui alam kachiniji aphan neli hala RG Vedan pu adukan along, haladak kitap kejor do. Akitap ador epak sika 25, 30, 45, lason ana, apakso saisi. Haladak AC dole haladak, Bamun arlosomar atum koson ma pu kacheplang pu, haladak nani kenal ne do, Uma Chakraborty ketok. Laihui akitap ason do. Hala pu ta thek ya. Lason do. Lasi, oi, lahelo. Lason akitap yo. Lason akitap la ador ta sose. Laihui porhe le te nangtum chinipo lake. La kopi athesi la itum inglong aso atum aphan kelang selet varet ma. Dak ketok lapu helo. Bamun atum kevang pen la areng ki-ik akhei atum aphan pu. Arloso atum aphan jasemet ke, sakor pinchong po, lam juno ason lo, osomar ta pedo varet titi pu, latum aphan pu. La, Bamun arloso si toklo, akitap ta. Lapen pinso atum aphan ke sakor en varet titi pu. Lasi latum aphan, dasas pusi pu, pinso atum aphan ke arloso atum ke dasi pusi pu, dasuyas pusi pu. Lake ador 25 vet. Lason akitap, ketok, laihui akitap le nangtum porhelo te chiniji. Athema ilitum inglong aso an ke Mongolian akhei saisi. Mongolian. Lasi alanglitum, Aryan, Bamun atum ke Aryan pulo, lata Aryan binong kali, lata ke Iran pen kevang Aryan atum, lasi Irani Aryan atum. Alanglitum ke arnam saisi pusi kachitin. Ilitum aphan ke okhur pusi nangpu. Demon pu. Hi-i pusi nangtin ilitum aphan. Lasi ilitum aphan ke autonomy nangpi ingtungtelo. Hi-i aphan le pusi autonomy kipi nangpo mati ya pulo. Autonomy pibom nanai kor tu karet pu ke pulo latum ya mata. Arji le nanglo raw dan langchinglu nangji pu an ke latum ke. Lasi hala, Constituent Assembly ladak, along lama chedan ahut ta Kulodhar Choliha pen Rohini Kumar Chaudhary latum ke Bongali pen Assamese a-member atum lo, alanglitum kipu. Ja inglong aso atum aphan netum Assamese kapinchong ketangpo pulole, kopisi nangkabadhadun ma, kopisi nangkekhangdun ma. Lake ma aphan lo, puke B R Ambedkar aphan lo. B R Ambedkar pen la, J J M Nichols Roy aphan. Kipulo, kangchek. Kangchek lo. Haladak ketok do lapu. Lasi ilitum aphan ke bang, Assamese Bongali pinchong lap nangji latum aphan, kapinchong, latum aphan le autonomy kipithu bomlote nangdundedet puke, nangcheplangdundedet puke, Assamese Bongali nangcheplangdundedet puke, pusi aning ithi le dak, ahok alam porhe tame la kitap along do. Lason jo lasi ilitum aphan ke nanglangselet lo lake. Halatum ke adhormo lo cheplangdu ilitum aphan nanglangselet ke. Fundamental a-duty lo. A-duty lo. La hi-i atum aphan pikhi ko theklote melo pulo bang ai kamatha tu. A-duty. Fundamental a-duty si longthulo. Seta la ta la Karbipi atum aphan ke chepangri thu rat tame pu. Halatum arloso ke Karbipo atum aphan ke pinangne, halatum ke lapu jo. Lata hala, arloso abang ke, hi-i pi sita enthu tame puke puthu. Lason jo, labang ke pini ingnek thu tame me. Hijim tame me, lason jo. Akam cheplang. Pinso atum aphan si langselet chot. Oi. Ma arloso atum aphan langselet. Oi, kalang. Choro lo sir, laso aputhak abang ke lasi itum asontin tame isi a-reason do, dei. Do. Lasi arlo alam itum chinidunde te siksak da. Lasi laso kitap nangli paklang ke, mesenlo neli ta namponji la. Kitap amen ke Brahmanical Patriarchy. Patriarchy, dei. Brahmanical Patriarchy. Patriarchy. Uma Chakraborty si ketok. Tok, labang ador ta ong lasi lahai abang itum kenangsot lasi labangso, alothu iso ke R J Vedan akulat along longji. Kalang. Lasi itum nampon honi. Lapen non dothulang karju kangtung. Jasemet ilitum jutang jubat pupu lapen laso aputhak itum English ne culture pulo, laso aputhak abang ke itum ongdung han pharong bong pen itum han throknerkep bake itum laso aphuthak ke la culture pu abang ke lun kelun kekan, lapen tomo kachethan lapen itum kedo kethak kecho pe ri ke-en kachingthang aphansi itum culture pu pudamchot. Dei, sitame nelitum kachini mate nangli kachini abang ingtui muchotji sir, neli ta laso aphuthak abang penang an amonit atum nangkethan ke pe ri ke-en henlo lapen kedo kethak lo, way of life kadokave pen la kekan kelun itum KYF festival along ason ason helo itum a-culture si paklang ke. Puchot. Lasi laso aphuthak klardak pen la culture pu a-definition along kopilo, mane, dak kedo duthulang, ke-add dunthume, ke-plus dunthume, kejok dunthume, ansose klardak pen culture pu aphuthak. Culture pu ke haladak kitab along ke, ketok ke, culture is the sum total of the life pu. The sum total of life. Mane sum total jat ta lo. La itum non sa kejun. Dei, non itum chingkipo monit atum sa junji. Sa seta junji. Lapen ajahak abang ke kove seta chepiji. Lapen ajo, meeting do nang ho, pupo an chophrui nang ho, pu hedi. Lahei anta culture lo. Culture lo. Lasi culture pu ke la lun kelun lapen kekan varet le culture kali lake. Hadak lun thu peme, lun amat, lam juno ta ningje thu varet pulote lake culture kalilo lake. Culture. Ako hadak un-an kan dun amat hor kangri dom thorthar pulote lata culture kalilo. La ilitum ningkan isi pen la youth, kona cultural festival do mati dei. Haladak jongsi lun lundet pen, hor kejun dom thor pulote lata culture kalilo lake. Pujo. Mane sum total akeme nei pute. Akeme nei. La, kangsir. Kangsir-et pen akeme nei pu aphan si kipu. Lasi culture pulote ilitum a-culture kecheng ke, ilitum ke kheti keklem along. Lapen ilitum arong. Servan kep along. Servan kep alongsi bang chingvaiji. Lapen haladaksi, riso nimso atum aphan lapen servan kep a-member atumsi riso nimso atum aphan jir kedam toiji, papeklemji, la-an ta la culture lo lake. Culture. Seta haladak ke, jir kedam ra hangjo kan varet nang pu kali ladak ke kam si keklem. Hala culture lo lapu je. Lahelo lasi culture pu ke lahelo sum total jat ta melo akeme nei, ason an ke itum a-culture lo. Itum menei pulo lapen laso a-culture ke ahut isi ningkan, for example, itum ningkan suri isi aphrang ke suliledet akam, sa-urtur ta culture pusi mathalo mene. Matha. Non aphi an ke chinilo hala ke henolo pu. Lasi culture abang ke chelarbom lake. Lake stagnant kali pu Ingraji pen pu. Culture is not stagnant, it is dynamic pu. Chelarbom lake. Chelarbom. Non isi example, sati system dei. Lake evil culture pusi pidamlo halaso ke. Kalang. Apina le thilote apiso ta, chiprin dun nei. Sitame laso culture abang ke non abang latum keheno pinak masi pivirdetlo dei. Kalang lo. Abolish detlo. Sati system lo, child marriage lo, lake prohibited mat non abang. Kalang. Lasi non mesenlo he sir, neli jasemet ningve kachinipon ke lahenlo la Servan kep. Jitu Karbi traditional, village council mane a-system ta lake itum a-culture lo. Oh, lasi Servan kep do nangji pu. Servan kep ke non le, ilitum le, inut banghini le, pinjong ngong akam kali lake. Ha ningkan 1500 bak aphrang. Si Langhan Sarkiri pu a-leader, Karbi atum a-leader. Si kejapon Langhan Sarkiri pu. Alangli si japonlo lapen ke, alangli kejapon si ilitum aphan, la Servan kep nangkethikpi. Lapen Servan kep ke meda mesen lake culture kecheng adim lo lake. Lasi non, panchayat alar ke Servan kep do nangji pusi nelitum pubomlo la non ningkan phli pho angbong la loksi council atum aphan kachoningrilo. Alanglitum klemvek nangji panchayat ke nangne pusi itum lo. Panchayat ke lake halabang keche atum a-culture apot lo lake. Hala ta panchayat a-culture lo ke dei. Culture lo hala ta. Culture. Traditional Village Council lo halata. Lasi pon puke pho pu. Amat non ke seta bang 15 dokok. Bang 15 dokok ta, non anta pon pu poncha pupo lapu ye. Ante sir lalo hedi. Neli bang dak bang sapso plar chuti cholang. Athe koso angle pensi Servan kep ke itum a-culture pu mane jongdam thip melo. Hala dak, suppose kopine kachethang kachimum pu hitame, ba kopine ne lason pu hitame isi itum jongdam thip me nangji ahormu bang. Culture pen hala dak kachingvai kachethan dei. Kachingvai ingni peme pen kachingthan lata, culture lo bodi. Culture. Hala pu, konglong pethor pethar kali dei. Amonit do, mehemphu do. Rong asar do, lapen riso basa do, lapen hala pu chebakvet lo, hala pu, hemai akong do, hemai akibi do, lasonsi chebakvet lo, pen latum si ilitum monit atum aphan japon bom mesen pen, kachebong ave, thang ave pen, lapen risomar okarjang atum aphan kam papeklempo, redevelopment akam an klempo, lapen la akesar atum si jadunpo latum along, lapuson si klem lake culture lake di mesen ke di, lapu je lasi. Anke hala kam keklem along pensi mo kesang ho seta anke lun seta lunpo, ha kijut ho, ha chakanpo di, anke la ane culture lo ke di, ye lahelo. Kalang masar la mai klar ulo. Athe ladak me pinan atum ke la le pu mathalang ko kati short he. Non ke la ma keklem pen ya kam bang keklem duk seder saran ta. Non bang ke la youth festival bipo kaprek kaprek ti ni si kam kurong di non bang ke. Kalang lo. Kali pinan kachini, itum akhei di itum Karbi mate neli pen chenglok lo. Culture pu hala meaning abang arsik jit pen hala explanation abang chinidam de ti. Athe culture pulote kelun kekan, tomo kachethan, an kecho, ok kecho, pe ri kachingthang, pe ri kachingthang, la cheng kethip la an helo culture ke. Culture alam lake chini te sociology porhe nangji lapen anthropology porhe nangji. Sociology. Anthropology akitap lapen sociology akitap lason ni porhe nangji, anke culture, kopisi culture pu kuma la chini porhe. Sociology pen anthropology di. Anthropology. Sociology pen anthropology. Lapen sir la, suppose non son, Servan kep ke lake ilitum Karbi a-system lo, la culture ta lo, dak include lo di. Lasi labangso a-committee lo ba rong amei lo lake. Lasi pine pina kacharvo pu hitame ladak chingsai aphan isi ajakong do ma? Dolo lake. Panchayat atum ta dolo, non kachebohong kir ke ajat do pulo. Itum Servan kep along ke monit atum aphan kabisar akam si klemchot titi pule. Seta hala klengsarpo klengdun kopi apotsi hadak kebidun koklo. Chinine. Kopi apotsi dengpi atovar ke, dengpi kepan pu apot ke dokoklo. Dengpi kepan bo development akam lo lake. Lapen hala klengsarpo pen klengdun atum development akam lok si kejapon. Lasi Servan kep atum ke development akam klemkle pu ke pu un-elo. Lapen ako Servan kep atum si development, kabisar akam klemchot pu ta ahok kali lata. Panchayat along ta kabisar akam si klem baret titilo. Nelitum amat ta, nelitum plain district along, thoi district along kam klemdun ahut. Ahut pen nelitum pu. Panchayat atum aphan nangtum chebisar non pu nelitum pudundun titi. Lapen halatum chebisar titi. Non anta chebisar, panchayat atum ta non anta bisar bomlo lake. Judicial akam klem bomlo non anta. Muthe bang amethang akam chepithe nangji pu amatsi halatum ke chiputot tedet halatum ke. La panchayat do nangji pu chipukling. Lapu ya. Labang dak ke hini lo hedi. Judicial power ajakong ta dolo, kangsai ajakong ta dolo, lapen development akam ta dolo. Panchayat along nante. Lapen neli inut pen karjulong he, inut banghini atum kaningje ke, pusi la Servan kep atum le development akam ke pusi keklem unji ma pute sir. Kachinine apotlo lake. Development akam ke DRDA ason, ku-ot kre amat longle bui varet nangji puson ansi matha chot atum. Paikhana aso kim nangji pu he. Lata petang. Petang tedet, petang tedet nangji pu ansi matha damrong lo ti. Contract che-en dun long nangji la ansi matha turong lo. Ako lake Jongsi development asai paklemji pusita council pen isi lake amount jongdet tame pusa. La servan kep atum aphan ke development kopine paklemji aphan ke 10 lakhs below a scheme pu tame pidet me mati latum aphan. Melo, lake. Lalo. Lasi hala nelitum IAS training ahut netum aphan nangpeklang do, panchayat pu pilo. Hala dak masi ketok dolo. A member bangpho, seta non bang krepho, hadak ketok do. Seta non anta bangpho pusi pubom lang. Se athema bang ta amethang a culture ke chepiver ingtungtelo bang. Nonle bang kep le do seta amen ke bangpho. Panchayat pusi dover pu latum ta. Kalang lo, panchayat pusi dover lo. Lapen aphrang pen ta do pusi pu. Aman komantu ningkan 2003 aphrang pen ta do pusi hadak ketok do. Ilitum ke mathadamlo pute ningkan 2003 pen ta aphrang kevang atum lang pusi. Anke ilitum ajahak atum pu servan keve ban onglo pu ta di. Anke panchayat ban thu muchot lang anta. Ante bang panchayat ke chevar nangne pusi bang keche atum ke pu. Itum ke la akimi lang anta la kevar nang pusi kepu thu lapu jo. Kachinine apotlo ti lasi Indian Army atum pulo mati, in Karbi ate kachinine ta akele lit thupik pu. Kalang. Lapen acholong, arjulong council along pen pinangan atum ta hadak voreng klem atum ta me chethan sai. Panchayat le sengse pulo tangte poisa abang ke la Sixth Finance Commission pulo ne pine hala dak ateng pen pulote tangka nanglule development aphan puti council. Oh, kalang la tu ke aphrang pen ta chinilo le lake. Lasi ilitum ke servan ke kesengpo abang kali. Servan kesengsi athai an keseng nangji. Keseng tang ta do-olo apot laheihui recognize nangji. Mane hok nangji pu netum ke pubomlo. Kalang. Anke non ke apor nangleloklo. Non ke government ke panchayat dovek nangji pupe. Athema what is panchayat pulote panchayat by whatever name called pusi hadak do. Jat amen tame pusi pu panchayat pu pu teng-e nangne pu. Servan kep pu tame, Tulsong Waisa pu tame, Salai Aro pu tame, Dorbar Shnong pu tame, pu alage Akhing Nokma pu tame. Akhing Nokma ke Garo atumlo, Dorbar Shnong ke Khasi atumlo, Tulsong Waisa ke Kuki Hmar atumlo, lapen Salai Aro ke Dimasa atumlo. Halason sitame pusi Article 243D along, Constitution along, Indian ladak la, Constitution. Ladak Indian Constitution along ketok duk lake. La thang veli ili kahangkong kali. Abinong ke bang Constitution alongsi nangthan tang duk. Anpar ke porhi ingtungtedet ba porhi haihele la kitab kartha theklong amat aphuso thuronglo pulote la. Por la thu ke chini thekthedetpo. Kalang masa. Lapen mapen pulo. Ahoklo government atum ta panchayat avi, panchayat bibi pulote tangka nanglulip pu abang ke lason nang impose ahe latum ta neli chini ateng de. Athe ladak atum le dodun klip pulote lake nangbikokpo he labang ke. Theklonglo he. Bang keche atum ke keche ason cheplang dun-etlo te aning karongpo abang ke. Aning karongpo he. Lake. Lalo he. Lasi penang ve abang ke apor dolo pusi kejutsi abang ke lahenlo. Sir aphan kachiningri mate kepathan kangtung abang ke non henlo kedamtang mo pen la chethanlo aphrangsi alam abang ke. Athe ilitum aphan ke bang ministry level pensi, Home Affairs pensi bang thandaklo, Autonomous State ke nangpi thekthelo. Ante Karbi atum mate non Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum itum BJP aphan support te ale dodun lang ma. Penang an arat atum ke kedamtang chu kedamtang election aphrang ke BJP atum ke Autonomous State haidet te vanpo pusi penang an arat atum ke aning chethelo. Anke non abang ke lake parliament alongsi bang reply pilo, lamvoi pilo lake nangpi thekthe pulo. Ante Karbi arat atum kopilo ale dolang BJP along dunji aphan. Lake ale thangta avelo. BJP Congress along kedun puke jongsi Autonomous State ba Hemprek kenangji pulote BJP Congress along kedun, National Party along kedun ke lake thangta ale avelo lake. Lasi aphrang pen ta ha nelitum apo ape atum autonomous Hemprek kehang ahut, APHLC pen kehang ahut, halabangso ahut ta Congress kedo atum ta Congress along kedo atum ta resign laplo Congress pen. Captain Sangma, Darwin Piu, B.B. Lyngdoh, S.D.D. Nichols Roy, lapen nelipo atum anta Congress pen resign lapsi, akaprek APHLC pusi kaselam lo halaso ta. Minister akam nangche-olap lo halaso ta. Lasi non ke autonomous state ba separate state ba hemprek longvek nangji pu la pusi rat aso mathalo pulo tangte, lapen non election pen kehai a-leader atum anta lasi ahok kamatha pulote, alanglitum non party pen ta resign et nangji, BJP lapen Congress pen ta, lapen ke MLA pen ta resign et nangji, MP pen ta resign et nangji, lapen MAC pen ta resign lap nangji. Anke resign lap nangji apot netum laso adim thurji pu abang kali. Latum aphan peremdet nang pule neli kipu kali, latum avan thidet nang pule neli kipudam kali. Neli kipudam abang ke, ba netum APHLC pen kipu abang ke, la alanglitum resign et non, lapen a-law ateng constitution ateng ke, chiklo jon throk angbong election ako dothuji. Halabangso ahut, non la ka-resign det a-MP, MLA, MAC atum le ako papithurdun thu et nangji. Jok ta chedandundedet nangji. U nangte latum aphan uncontested papedamjui nangji. Election ta papedojok plot lapu he. An ka-contest dun abang avedet lapu an papinchong thek nangji. Lapen ke ako alanglitum ako autonomous state, separate state hangthupo. Longle te ako hala alanglitum resign thulap nangji. Ako chiklo jon throk aphi ako election dothuji. Halaso ahut ta ako alanglitum aphan pehai thulap nangji. Lason batai kethom bak rui non anke alanglitum ta, India government atum ta lake ilitum aphan autonomous state ba separate state ke nangpijokjelo ali, lathu ke. Lake non lake cheplang chot alam kalilo, Meghalaya ta lasonsi kelong-ilo, lapen Telangana state ta lasonsi kelong-ilo. To, chorolo sir, lasi don marli atum lake kachobai alam kalilo, ahok lo, evidence lo, itum chethong, chetheng, chechok, chepin pensi itum isi democratic di, itum adet ke rat aning kehang ateng pensi bangphu kangvaisi kepachari adet pina. Lasi itum chetheng chechoklo pulo tangte labang ke itum kachesong tame itum tora thudetji. Lasi ingsamjin pen non violence pensi itum chesong nangpo lapen lason le itum chi-resign det pulote haladak constitutional crisis puson si dokok po sir. Lalo constitutional crisis pulo lake. Haladak abang ke crisis mane akesung, akesung pholok, pholok, hadak. Crisis pu akesung pu abang. Chari chalon abang avedet po, chi-resign detlo pulote hadak. Ilitum aphan lam kaningje dunji abangphu atum jongsi chi-resign det, chi-obuplo pulote nangningjedun abang avedet po. Ilitum aphuthak. Lahenlo lasi don marli atum. Lasi non sir tame thanlo a-solution mate kosonsi itum kachesong nangji ma adovai di lahenlo ingsamjin pen di. Lasi non neli tame si Karbi Anglong arat mate NC Hills arat aphan chiningri kangtung lahenlo non ilitum kedamtang ke itum aphan government state. Oh, la aphrang dolang, ilitum pulo lasi HSDC mane netum pen abon kollo. Lasi ilitum APHLC pen ke laso abon ke netum support dunlo lake. Chekroi dunlo. Oh, chekroi dunlo lake klem nangji, bon kol nangji. Athema election ahut nangpachobeipo, state nangpipo pupo, anke thanbe kilo amonit atum ke vote ta papejokdun hurhurpo. Amat nang longthu loklote ako nangpipe puthu lason ke ning sodung lason ke hinu. Lasi la bon kekol ke netum seta peacefully nangji lata chechok chetheng avepin pen. Laso bon kekollo pulo tangte netum lake support dunlo. Oh, ningve apor ta dolo pusi, ningve talk show Sixth Schedule ingdeng 81 ke netum lapu-an si kangtonlo, lasi nangkelangdun don marli atum, jirpo jirpi atum an tame ning keme pen nanglitum jirpo jirpi aphan ta lapuson si chethan chimum ra share thubom non, laso si kachiniji aphan. Lasi kadokave aphan ta nelitum ahin pen ajo keme kardom pajir-iklo. Kardom. Kardom.